रिसेंटली डेवलप किया हुआ है हम लोगों ने, उसके बारे में बात करेंगे, ठीक है। सो मेजॉरिटी वी विल डिस्कस अबाउट द पिंक बॉलवर्म रेजिस्टेंट कॉटन। पिंक बॉलवर्म का अभी न्यूज़ आया था, आप लोगों ने ऑलरेडी देखा होगा। एंड फॉर द डेवलपमेंट ऑफ वाइट फ्लाई रेजिस्टेंट कॉटन, ठीक है। सो व्हाट इज जेनेटिक इंजीनियरिंग? मेरे ख्याल से कल भी हमने डिस्कस किया था ऑलरेडी ना। सो उसको हम थोड़ा जल्दी जल्दी स्किप कर लेंगे, आगे चलेंगे। सो जेनेटिक इंजीनियरिंग बेसिकली इट इज अ मेथड ऑफ मैनिपुलेशन ऑफ जीनोम by inserting a fragment of DNA from outside. That fragment can be anything. It can be promoter region, it may be a gene. Any kind of DNA fragment can be inserted inside the plant genome to make the GM crop, या genetically engineered crop. Pointer. So that external DNA can be isolated from any organism. It may be from human, bacteria, or some lower plant, and it can be inserted into your target crop species. So the essential components for genetic engineering will be, first you have to identify the gene of interest. Now like BT cotton में gene of interest क्या था? BT gene. Cry protein encoding genes were the desired gene. So first you have to identify the gene of your interest or gene of desired trait. Then that gene should be isolated ना। अगर वो बैक्टीरिया में आइडेंटिफाई हुआ है तो वहाँ से वो जीन आप निकालेंगे, तभी आप उसको प्लांट या एनिमल में कहीं पे ट्रांसफर कर सकते हैं। सो द सेकेंड प्रोसेस विल बी द आइसोलेशन ऑफ दैट डिजायर्ड जीन एंड देन देयर इंसर्शन इनसाइड द टारगेट ऑर्गेनिज्म जीनोम, ठीक है। तो तीन मेन स्टेप होता है। सबसे पहले आपको डिजायर्ड जीन आइडेंटिफाई करना है, देन यू हैव टू आइसोलेट दैट जीन एंड देन यू हैव टू इंसर्ट दैट जीन इनटू द स्पीसीज ऑफ योर इंटरेस्ट. So there are many ways to develop the genetically engineered crop plants, but this agrobacterium mediated transformation is still the best one. तो इसके डिटेल में हम नहीं जाएंगे. आई थिंक एवरीबडी नोज व्हाट इज एग्रोबैक्टीरियम मीडिएटेड ट्रांसफॉर्मेशन, कैसे होता है. उसमें एक TDNA रीजन होता है, दैट रीजन गेट ट्रांसफर्ड. So you have to clone your desired gene along with the promoter inside the TDNA region, and then that construct will be transformed inside the agrobacterium, and then all the process will be done by the agrobacterium itself. वो खुद ट्रांसफर कर देता है. सो इसके डिटेल में हम नहीं जाएंगे. एंड हाउ जी इज यूजफुल ऑलरेडी वी हैव डिस्कस्ड यस्टरडे कि कन्वेंशनल ब्रीडिंग में क्या होता है, यू कैन ओनली ट्रांसफर द ट्रेट फ्रॉम द रिलेटेड स्पीसीज. लाइक टोमेटो का टोमेटो से कर सकते हो, कॉटन का कॉटन से कर सकते हो, बट बाई जेनेटिक इंजीनियरिंग यू कैन ट्रांसफर द ट्रेट फ्रॉम इवन फ्रॉम द अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म, फ्रॉम बैक्टीरिया और फ्रॉम ह्यूमन. सो इसके भी डिटेल में हम नहीं जाते हैं, आगे चलते हैं. So till date, a number of genetically engineered plants have been developed. So I have listed few of them here, and they have been developed for various traits like herbicide resistant, insect resistance, even for various kinds of disease resistance, delayed ripening in tomato. So various kinds of trait have been used, but in India we are only using the insect resistant cotton, and that is only for the bollworm resistance. So if you will see the area covered under the GM crop, it is being consistently increasing throughout the year. Year data is till 2014 only, but it is every year the area covered under the GM crop is being increased. And if you will see the distribution by country wise, so basically 53% of developing country, 53% of GM crop covered areas are available in the developing countries, and 47% areas has been covered by the developed countries. So where this GM crop is being grown, so they are majorly grown in the US and even in the South American region, and then in the China. And in case of India, India we are only growing the, यार है कोई यहाँ ऑर्गेनाइजर, पानी बॉटल एक करोगे? So in India we are only using the BT cotton. Even a few years ago there was demand of BT brinjal, but हमारी पॉलिसी ऐसी है कि वो रिलीज नहीं हो पाया यहाँ पे.
BT brinjal has been released in our neighboring country like Bangladesh, and we are already eating BT brinjal regularly, but we have not released in our country. So these are the various crops which are being used in the US, like they are using cotton, of course, then sugar beet, soybean, corn, canola, papaya. So most of the crops are being GM crop in the US and even in the China. And European countries are basically opposing the release of these kind of GM crops in their territory only. But they happily eat the GM crops, no? Because they have limited land, they already import many things from China, or either from China or from US, Canada, and all those products are GM. ना यहाँ से अभी इंडिया में भी जो लोग अपोज करते हैं वो यूएस जाते हैं तो यहाँ से मठरी बना के तो नहीं ले जाते हैं. They happily eat this corn in the US, and all those corns are BT corns. But they have problem कि इंडिया में ये रिलीज नहीं होना चाहिए, इससे हमारा इन्वायरमेंट कंटामिनेट हो जाएगा. खैर हम पॉलिटिकल डिस्कशन में नहीं जाएंगे, इसको भी स्केप कर देते हैं. I will come to the insect resistant crops through the genetic engineering. So first of all, there are two categories of insect. जो जूलॉजी वाले हैं उनके लिए there are various categories, but for normal people there are two different categories of insect pests. The one category is biting and chewing group of insects, and another one is sap sucking insects. So biting and chewing group of insect basically bite and chew the leaves and other parts of the plant. वो सिंपली जाते हैं और लीफ को खा जाते हैं. घर में भी आप लोगों ने देखा होगा बालकनी पे या इधर उधर सारा लीफ खा जाएंगे. या सम इंसेक्ट्स आर स्पेसिफिकली लाइक पेक्टिनोफोरा कैन ईट द कॉटन बॉल्स, ठीक है. सो वो डायरेक्टली खाते हैं. दिस सैप सकिंग इंसेक्ट्स आर वेरी स्मार्ट. दे हैव अ स्पेसिफिक ऑर्गन कॉल्ड प्रोबोसिस. जैसे आप स्ट्रॉ यूज करते हो बॉटल से कोल्ड ड्रिंक पीने के लिए, सो दे हैव प्रोबोसिस विच एक्ट एज ए स्ट्रॉ. They insert their straw inside the phloem of the plant and directly suck the nutrient from the plant. ना वो बहुत स्मार्ट होते हैं. So directly जो है phloem से ही वो nutrient निकाल लेते हैं. So this group of insects has been controlled by using BT. Only this group of insect has been controlled, like Helicoverpa, Spodoptera, Pectinophora. They all belong to the Lepidoptera group of insect, and they are biting and chewing type of insect. They have been controlled by using different kinds of BT proteins. But these group of insect are still in the process. We are in the process of controlling these type of insects. अभी कोई ऐसा fruitful solution available नहीं है. I will discuss about one solution for white fly in the later slide. So क्योंकि हमारे यहाँ BT cotton ही grow होता है, तो basically we will talk around the cotton. So we if you will see this graph, the production of BT cotton in India was dramatically increased here around 2002-03. This was the year when BT cotton, first Bolgard 1 cotton was released in the India, and in 2006 the next BT cotton, that is called Bolgard 2, was released. That has two gene technology. जिसमें फर्स्ट वाले में क्राई1 AC जीन एक्सप्रेस होता था, एंड द सेकेंड वन कंसिस्ट ऑफ क्राई1 AC एज वेल एज क्राई2 AB जीन. So it provided broad range resistance against various kinds of insects, and due to the release of BT cotton, the cotton production in 2015 crossed the China. So in till 2021-22 we were at the top, but now again we are at the second position. So कॉटन जैसे हम सुनते हैं तो हमारे दिमाग में सबसे पहले आता है कॉटन इज ओनली फॉर मेकिंग क्लोथ्स एंड फाइबर, बट कॉटन हैज वेरियस अदर इंपॉर्टेंस. सो cotton seeds are being used for various for extracting oil, and their cost is around 80 to 200 rupees per liter, which is just third after the soybean and mustard oil, and their demand is also very high. Similarly, the flax produced after the extraction of oil is also used as a fodder and for some animals को खिलाते हैं ऐसे उसको, and that is also very demanding. So it is second after the soybean, and it costs around 30 to 45 rupees per kg. And the major product is the cotton fiber, cotton fuzz.
So if you will see the production of cotton in India, around 2000 to 2001, it was 278 kg linked per hectare, which was drastically increased after introduction of BT cotton. But if you will see the production during 22-23, it has been decreased. It is only decreased because of evolution of some new kinds of insect. Basically, pink bollworm ने कुछ नुकसान किया हुआ है, and some white flies and aphids are being responsible for this kind of reduction in the cotton production. So this slide also shows the area and area under the this one showing the cotton area, so which is being consistently increased after the introduction of BT cotton, क्योंकि फायदा ज़्यादा होने लगा तो ज़्यादा किसानों ने ग्रो करना शुरू कर दिया, and then cotton production has been already increased, वो हमने already discuss किया हुआ है. Next पे चलते हैं. So around 25% of world cotton is being produced by the India only. ना 25% जो है हम produce करते हैं, and we are at the second currently, but we were first for few years from 2015 to 2020-21. And the area covered under the cotton cultivation in India is around 41%. So if you will compare this one and this one, still our production is very less compared to the other countries, because area covered is higher, it is 41%, but the production contribution is only 25%. So these are the major cotton growing states in our country, like Maharashtra, Gujarat grows around 95% of cotton, then there will be Punjab also, 13% cotton, Haryana is also there. So there are many states which grow cotton. So, but Maharashtra, Gujarat and Telangana top the table. So they mostly grow the BT cotton. So what is BT? Basically, I think everybody knows. थोड़ा सा background हम लेके चलते हैं. BT is basically a soil bacterium that is called Bacillus thuringiensis, and it was identified in 2002 by a scientist named Ishiwata, and he found that some name of insect is not here. Silkworm. He observed that the silkworm eating the some bacteria, Bacillus thuringiensis bacteria, was basically died. उसका larvae जैसे ही उसको खाया वो मर गया. So then he realized that it may be used by the farmer for the control of insect. So around 1920, farmers started using BT crystals in the field. So वो spray करने लगे. BT जो bacteria था, they grow bacteria in the medium, then they extracted the bacteria and started spraying inside the field. उस टाइम पे क्योंकि जीन वीन का कोई concept नहीं था, around 1920 even we did not know about the DNA. Now only we know कि what is nucleic acid. Right? Then around 1956, some of the scientists have identified that basically those toxicity was not due to the complete cell, it was due to some kind of parasporal crystalline structure. So that's why later on it was called cryproteins. और उसके बाद जब बाद में we have the facility for identifying proteins and cloning of the genes, so various types of BT proteins have been identified, and they were grouped into the 4 major categories: Cry1, Cry2, Cry3 and Cry4. So there are hundreds of Cry genes available, and currently you can see those sequences in the NCBI databases. So basically the Cry1 group of genes are responsible, causes toxicity to the Lepidopteran group of insect. Lepidoptera में वही biting और chewing group वाले insect आते हैं, and Cry2 is also responsible for causing toxicity to the Lepidoptera along with the Diptera group of insect. Cry3 is specifically toxic to Coleoptera, and Cry4 is specifically toxic to the Diptera, जिसमें कि मक्खी वगैरह, house flies वगैरह आते हैं, ठीक है. So basically these two group of genes were of interest for the control of crop insects, because the bollworm complex, bollworm एक सिंगल इंसेक्ट नहीं होता, बॉलवर्म इज अ कॉम्प्लेक्स जिसमें कि बहुत सारे इंसेक्ट आते हैं. सो द मेजर इंसेक्ट वाज हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा. दैट वाज द प्रॉब्लम थ्रू आउट द वर्ल्ड. सो दैट्स व्हाई most of the scientists have worked around controlling the Helicoverpa armigera. So these are the major transgenic crops which has been developed by using BT genes.
So there have been hundreds of transgenic crops by using different kinds of genes, but by using Bt genes, these are the crops which has been developed, like cotton. It has been developed by using Cry2AB and Cry1AC, name has been placed here. So their target insect are Helicoverpa armigera, and other species of Helicoverpa. Heliothis is also similar to the Helicoverpa, and this Pectinophora gossypiella is basically the pink bollworm. So it was slightly toxic to the pink bollworm also earlier. And then different kinds of plant has been developed, like brinjal has been developed by using Cry1AC, which is effective against some brinjal insect. So if you talk about the India, 6 different companies have released different events of Bt cotton. So the first, 2 of them was main Bt cotton products, like Mon 531 and Mon 15985. It was developed by Monsanto, that was a US based company, and in India their counterpart Mahiko has released this technology. So first one, this Mon 531 is called Volgard 1. So it is a single gene technology which was expressing Cry1AC, and then the next event was released in 2006, which was Mon 15985, which was a 2 gene technology, Cry1AC and Cry2AB. So, and then different kinds of Cry1AC gene has been synthesized by different groups. So they were almost similar to the first reported Cry1AC, and all of them basically provided good resistance to the biting and chewing group of insect, specifically the Helicoverpa armigera. That was the major pest of cotton. But meantime, it was realized that this pink bollworm will emerge as a major pest in coming years. So it was realized very earlier in 2010, and it is now major problem in India. It is not even identified from the American region, but it was identified in India around 2010. So it was assumed that it will be, create someday very big problem in the cotton industry in India. So this insect is very smart. इसका नाम Pectinophora gossypiella है. Gossypiella comes from the Gossypium. So it directly attack at the ball. So it creates one hole inside the ball, then enter inside the ball and eat all the fibers. Either eat all the fibers or some part of the fiber, so that the quality of fiber get compromised. And once it enters inside the ball, then उसके बाद चाहे जितना इंसेक्टिसाइड स्प्रे करो वो प्रोटेक्टेड है. अगर बॉल के अंदर है तो बॉल के अंदर इंसेक्टिसाइड जाएगा, then only can kill the Pectinophora. Otherwise it is protected. And even after entering inside the ball, it has been killed. Still it destroyed the quality of cotton fiber. अंदर चला गया तो कॉटन फाइबर की क्वालिटी कुछ ना कुछ उसने जो है डिस्ट्रॉय कर दी है. सो दिस इज अगेन ऑल अबाउट द पिंक बॉलवर्म. इट इज Pectinophora gossypiella, and it was in India it was first identified in 1843, but in cotton crop, in the Bt cotton crop specifically, it was identified in 2010 in the Gujarat region, and in 2015 it shows resistance against the released Bt cotton. Basically जो Volgard 1 and 2 cotton था, so at Volgard 1 and 2 cotton it was it could easily survive. So even before that time, 2010 के पहले it was assumed that it will create problem. So we started working for the solution of Pectinophora gossypiella, and we started around 2006. So if you will see the distribution of this pink bollworm, Pectinophora, these 2 regions basically, Brazil and Indian continent में India, Pakistan and Bangladesh. So here it is a major problem. बाकी अमेरिकन रीजन में कोई प्रॉब्लम नहीं है. दैट मे बी बिकॉज ऑफ सम इन्वायरमेंटल कंडीशन भी हो सकता है. देयर कुड बी डिफरेंट रीजन, एंड इट इज आल्सो डिटेक्टेड इन दिस रशियन रीजन, some part of China, Australia and various other countries of South America. So in the coming time it may reach to the US also, and जहाँ पे ये अभी येलो कलर दिख रहा है, that will soon get converted into the this red color. So it is going to be the major problem. So ऐसा नहीं है कि we cannot control the pink bollworm.
No, pink bollworm can be controlled by spraying insecticide. No? So even we could control this bollworm, जो हेलिकोवर्पा था, that can also be controlled by the spraying pesticide. ना, but pesticide ही तो main issue है, उसी को ही तो हमें reduce करना है ना? दूसरा चीज कि in the case of Pectinophora, it enters inside the ball. Once it enter inside the ball, pesticide is not useful. The another way is to control by using pheromones. So pheromones को जो है किसी pocket में ऐसे रख देते हैं, and it attract the insect, and then insect will get trapped inside the trap. So इस तरह से आप control कर सकते हो, but these are the temporary way of controlling pink bollworm. After even applying all these processes, we cannot protect our whole crop inside the field from the pink bollworm. So I will not disclose here the name of that gene because our patent is pending with some other countries. So I have already told you that this Cry1 group of proteins, Cry1 and Cry2 group of proteins are effective against the chewing and biting group of insect. So Pectinophora also belong to the chewing and biting group of insect. So we designed a synthetic cry protein by domain swapping. जो cry proteins होते हैं उसमें 3 domains होते हैं. So we tried around 50 different kinds of cry proteins by domain swapping, and then अब सारा डेटा मैं यहाँ शो नहीं कर रहा हूँ, only I am showing the data, effective data of one gene. So then that synthetic cry protein was expressed inside the E. coli, purified it, and it was used for the insect biocide. So it causes toxicity to the pink bollworm at 74 nanogram per gram. So that was very effective, and it was also effective against the Helicoverpa at 30 nanogram per gram. Then this gene was used for the development of transgenic cotton. So transgenic cotton was developed, and it was tested against Helicoverpa also. So it was effective against the Helicoverpa. Here you can see the control leaf, it was completely fed by the Helicoverpa, while the transgenic leaf was completely protected. And this data shows actually various lines were developed. एक ही line नहीं बनाया गया था, 10-12 transgenic lines बने थे. And here you can see the performance of various lines. So some of the lines could show the protection up to nearly 100%. So the selected best lines were used for toxicity trial against the pink bollworm. So इसमें क्या किया गया, जो cotton balls है, that cotton ball has been placed inside a bottle, and then उसमें Pectinophora के larvae release कर दिए गए. As a control plant, this Coker 312 variety was used along with the Bolgard 2. Bolgard 2 जो BT cotton field में है, that was also used कि उस पे क्या effect हो रहा है. So if you will see the growth of larvae, this was our cotton that was developed by synthetic gene technology. Here the growth of larvae was completely larvae growth was completely diminished, where here you can see that it is growing fully. Even in case of Bolgard 2, the growth of larvae was equivalent to the normal cotton plant. So it could easily survive at the Bolgard 2 cotton. And if you will see the damages, so these are the 3 different lines which has been named accordingly. So these 3, if you will see the damage in comparison to the Bolgard 2 and Coker 312, these 3 lines have shown very good protection against the Pectinophora. And these are the data of various lines. So usually we found 5 best lines which have nearly 90%, 80 to 90% of which causes 80 to 90% mortality of Pectinophora gossypiella. So this was the in vitro experiment. Protein was, the ball was detached from the plant, and then it was used for the feeding. Then we performed in planta experiment also. So in planta experiment, those balls were covered inside the polythene bag, and the larvae was released inside the bag. So if you will see, labeling हट गई है शायद. Anyway, so basically the larvae creates hole inside the ball, and that then enter inside. So in the case of our GM cotton, there was no hole, and ये दोनों GM and non GM cotton के ball को जब open करके देखा गया,
So you could not see any kind of damage inside the GM cotton, while the non-GM cotton fibers were compromised or damaged completely. Then this one is the data of T1 generation, and then we tested it for T2, and for T3, T4 it was tested till T6 generation, and then this cotton was transferred to another industry. A high-level committee was made by the central government, and they recommended to transfer it to ICR Institute. So they have independently tested out our technology, and then they approved it is very good. Now we can use it. So this is the data of second generation. Here again you can see the protection of GM crop in comparison to the non-GM crop. So then it was tested against the larvae which was isolated from the Bollgard 2 cotton. जो Bollgard पे resistant develop कर चुके थे Pectinophora, that larvae were isolated from Bollgard 2, and then it was tested against our GM crop, and still our GM crop shows complete protection against even the larvae which were resistant to the Bollgard 2. Normal larvae के against तो था ही, जो Bollgard resistant थे उनके against भी it shows the complete protection. So we have not published this work yet because we thought कि first we should release this as a technology or transfer it to certain industry. So it has been recently transferred to the one of the industry. I will show you the video of technology transfer. So it has been done just recently on Science Day. Of genetically modified cotton resistant to pink bollworms and cotton leafworms. For this, I would request Dr. Ajit Kumar Shasne, Director CSIR NVRI, Dr. Pradyuman Kumar Singh, Chief Scientist CSIR NVRI, Dr. Manish Goyal, Senior Scientist CSIR NVRI, Dr. Ashwin Kashikar, GM Ankur Seeds, and Dr. Manoj Palak, GM Ankur Seeds, to join us on stage. So it has been transferred to the Ankur Seed. National Botanical Research Institute has developed a genetically modified cotton variety that exhibits complete resistance to pink bollworms and cotton leafworms. Today we are witnessing the landmark MOU between Ankur Seeds Private Limited Nagpur and CSIR NVRI to facilitate the commercialization and large-scale adoption of this breakthrough technology. The MOU is now being exchanged in the presence of Honorable Minister, sir. So Dr. Pradyum Kumar Singh जो name लिया, in short we call him PK Singh. So he was basically the leader of all this development. बाकी सारे political लोग थे और बाकी जो institute का director होता है, their name already called first, उसका contribution हो चाहे ना हो, है ना? So that Sasne was the currently director of NVRI. So this was all about the pink bollworm, and we are assuming that in coming 2-3 years it will be in the field, because government is also interested in this pink boll resistant cotton. So now we'll talk about this group of insect, specifically the white fly. So अभी तो हम लोगों ने already report कर दिया है, but when we started our study, none of the reported insecticidal proteins were effective against these group of insects. So some of the lectins, plant lectins, are effective against the aphids, but for white fly, none of the available proteins were effective. So white fly सबने देखा होगा, है ना? It is a tiny insect and it attacked the plant in this way. Like ये cotton के leaf पे आप देख रहे हो white जितना भरा हो, ऐसे पूरा leaf पे जो है flies हो जाती हैं, attack करती हैं. So it covers the whole leaf, even the whole plant. So it is a very devastating pest, and it may cause up to actually it reduces this yield by 20 to 40%, but it may cause up to the 100% loss of the crop. So white fly not only suck the nutrient from their crop plant, they also spread viruses. They are sources of the viruses. So along with the physical damage, they transfer the viruses which are additional damage to the crop plant. इसके अलावा since they are feeding directly phloem sap,
ना, तो फ्लोएम सैप इज बेसिकली रिच इन द शुगर, और उसके बाद जब वो एक्सक्रीट करते हैं तो दैट अट्रैक्ट द फंगल इन्फेक्शन, सो दैट इज ऑल्सो रिस्पॉन्सिबल फॉर द डैमेज ऑफ cotton crop and various other crops. So white fly affect the tomato, cassava, cotton, even brinjal, mentha, several vegetable crops. So the most affected countries are even USA, Canada, Latin America, including India, Pakistan, China, Australia, and many others. So the estimated loss is around $1,000 million around the world. So you can see in this diagram कि how white fly infest the crop. यहाँ पे जो है फंगल इन्फेक्शन डेवलप हो गया है ड्यू टू द वाइट फ्लाई. हियर यू कैन सी द लीफ कर्लिंग, इवन हियर यू कैन सी द लीफ कर्लिंग ड्यू टू द ट्रांसफरिंग ऑफ वायरसेस थ्रू द वाइट फ्लाई इनसाइड द क्रॉप प्लांट. तो इस तरह से दे डैमेज द क्रॉप मेनी वेज. इन द केस ऑफ कॉटन यू कैन सी कर्लिंग ऑफ लीव्स, इवन वायरल इन्फेक्शन यू कैन सी, देन अल्टीमेटली plant become black and their photosynthetic capability get reduced. So इसके बाद जो है, अब इसके बाद हाउ यू कैन एज्यूम कि इसमें बॉल फॉर्मेशन होगा. सो अभी क्योंकि देयर इज नो ट्रांसजेनिक प्लांट फॉर द कंट्रोल ऑफ वाइट फ्लाई, इट इज बीइंग कंट्रोल्ड बाय इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट टेक्नोलॉजी. वी कैन स्प्रे डिफरेंट काइंड ऑफ पेस्टिसाइड्स, इवन यू कैन स्प्रे द water in at different forces to reduce the infection of white fly. So meantime, the major issue with the white fly was, white fly is a very naughty group of insect. So we cannot catch the white fly like bollworm. ना bollworm बड़ा बड़ा होता है, so bollworm का caterpillar आप easily पकड़ सकते हो, उसको आप कहीं पे कैद कर सकते हो, and then you can test them. ना उसको कुछ भी फीड करा के एंड देन यू कैन टेस्ट कि आपने जो फीड किया है दैट इज टॉक्सिक और नॉट टॉक्सिक. बट इन द केस ऑफ वाइट फ्लाई it is not possible easily. Even at that time, till 2010, the white fly even could not be cultured inside the lab. So we develop a simple method how we can collect the white fly from the field and how we can culture them on the synthetic diet. Because this method was highly required, otherwise we could not test any kind of protein or any kind of other molecule for toxicity against the white fly. है ना, कैसे टेस्ट करोगे उसको? अगर आप खाना उसको खिला के ही तो टेस्ट करोगे, तो उसको फोर्सफुली फिजिकली खिलाने का कोई मेथड होना चाहिए, है ना. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू कलेक्ट द वाइट फ्लाई, और वाइट फ्लाई को आपको ऐसे कलेक्ट करना है कि उसको कोई डैमेज भी ना हो. सो अर्लियर पीपल हैव ट्राइड एनेस्थेसाइजेशन ऑफ वाइट फ्लाई. बस उसमें क्या है, एनेस्थीसिया आप देते हो या कोई क्लोरोफॉर्म वगैरह सुंघा देते हो, तो आधी वाइट फ्लाई ऐसे ही मर जाती है. एंड इवन जो सर्वाइव कर रही होती हैं दे हैव कंप्रोमाइज्ड हेल्थ, तो उनके अगेंस्ट आप कैसे टेस्ट करोगे? सो वी नीड अ वेरी गुड मेथड सो दैट कि वी कैन कलेक्ट हेल्दी वाइट फ्लाइज, and then at least you could culture the white fly on your synthetic diet for a month, at least 20 से 30 days, even more than 30 days, so that कि आपका जो टेस्टिंग है पीरियड है वो कंप्लीट हो सके. ये नहीं कि आपने कलेक्ट तो कर लिया सिंथेटिक डाइट पे, 3 दिन में अगर डाइट पे मर जा रहा है तो हाउ यू विल टेस्ट योर प्रोटीन और अदर मॉलिक्यूल. सो इट वाज वेरी सिंपल मेथड. फर्स्ट ऑफ ऑल वी डिजाइन अ सिंथेटिक डाइट. ये डाइट का बहुत सारा परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन यूज़ किया गया. बेसिकली वी एनालाइज द फ्लोएम सैप ऑफ डिफरेंट प्लांट्स कि उसका क्या कंपोजिशन होता है, एंड देन वी डिजाइन द डाइट based on those compositions. So around 10 different diets were designed, one of them were effective. So अब ये white fly क्या करता है कि ये phloem से डायरेक्ट सक कर लेता है. So you have to provide a phloem like environment, ना कि उसको सक करना पड़े. तो that diet was sandwiched between the parafilm layers, ना उसके बीच में दो पैराफिल्म के बीच में उसको पहले एक पैराफिल्म के ऊपर रख दिया गया, और देन इट वाज कवर्ड इनसाइड द अनदर पैराफिल्म. तो इस तरह से ये इसमें पैक हो गया. एंड देन वाइट फ्लाइज वर्क ग्रोन इनसाइड द लेबोरेटरी एट कॉटन प्लांट ओनली, सो दैट वी हैव द प्योर कल्चर ऑफ वाइट फ्लाई. ऐसा भी नहीं कि फील्ड से ले आ रहे हैं, उसमें क्या स्टेटस है उनका पता नहीं. सो फील्ड कल्चर लैब ग्रोन वाइट फ्लाइज वर कलेक्टेड इन द ट्यूब, एंड देन दोज वर फेड ऑन द सिंथेटिक डाइट. ऐसे ट्यूब को सीधा कर देने के बाद बेसिकली लाइट की तरफ वाइट फ्लाई मूव करते हैं, और ऊपर ट्यूबलाइट लगा हुआ है, तो आके आराम से उसको फीड कर सकते थे. So by this method we could easily culture the white fly for 2 weeks, even for a month it could grown easily.
and even after some time we could see some eggs also of the whitefly. So that shows that yeah, this method is highly effective to test the whitefly at for different diets and for different kinds of proteins. So then उस टाइम पे RNAi का बहुत कॉन्सेप्ट आया हुआ था. So we synthesized different kinds of RNAi molecules and screened against the whitefly. Some of them were effective also, like this RPL1 and VE-ATPase A. We published some papers also, but ultimately we realized that this could not be the best way for the control of whitefly in the field. If you want to develop the technology, then this RNAi method cannot be useful because none of the countries have developed any method for deregulation of RNAi based technology. Till date, none of the technology has been released which is based on the RNAi. So then we shifted at the protein technology. So when I was working on domain swapping of cry protein जो पीछे discuss किया for Pectinoptera, at the same time some of my colleagues were working on screening of lower plant biodiversity. So why lower plant biodiversity? Because it is being attacked by the insect pest at around 30-fold less, they are 30-fold less prone than the other higher plants. Like flowering plants से इन जो lower plant होते हैं उस पे कम insect लगते हैं. So this was the basic concept, but there might be several reasons for this less attack of insect pest on the lower plant. They have thick cuticle, they have different kinds of secondary metabolites, but it was assumed by us that there might be some protein which we can get for whitefly control. So ये बस एक hypothesis था, ऐसा कोई guarantee नहीं था कि हमें इसमें protein मिलना है, ठीक है? So there are 4 different phases of bioprospecting. Like ये तो बस ऐसे ही बने वाले. Like first you have to collect the sample, then you have to isolate the desired molecule, then you should have a method for their screening. जो last slide में I have shown कि first we developed the method for the control of whitefly so that we can screen our protein, and then product development and commercialization. So we collected number is not written here. So we collected around more than 250 samples from Panchmari Biosphere Reserve, which is located in MP. Different ferns and bryophyte samples were collected, and then their total protein was extracted and then used for the insect bioassay against the whitefly. अब आप टोटल प्रोटीन की हम बात करते हैं तो इफ़ यू आर एक्सट्रैक्टिंग अ टोटल प्रोटीन फ्रॉम मान लो लीफ से एक्सट्रैक्ट किया, उसको फ्रॉन्ट बोलते हैं इसमें फर्न के केस में. सो देयर विल बी थाउजेंड्स ऑफ प्रोटीन्स, है ना? तो first of all you have to ensure that the toxicity is due to the protein only, because during extraction there will be some secondary metabolites also, there some other molecule can also be there. So to assure that the toxicity to the whitefly was due to the only protein molecule, that extract was first used for the insect bioassay. और जिस भी extract में like there are 250 extract, उसमें से जिसमें भी toxicity आया, that sample was heat denatured. Once you heat denature, all the protein will be denatured, and then it was used for the proteinase K digestion, so that all the protein will be degraded, even the remaining protein will be degraded, and that sample was again used for the insect bioassay. So if heat denatured and proteinase K digested sample did not show insect toxicity, and it was showing insect toxicity earlier, then it confirms that the toxicity was due to the protein molecule only. और जिसमें भी इसके बाद भी toxicity आया, that was simply discarded. So सबके डिटेल में हम नहीं जाएंगे. In this way we identified whitefly attack on normal cotton plant, and this one is the transgenic cotton which is expressing the TMA12 gene. Here again you can see here you can see the clearly visible whitefly infection. यहाँ पे आपको whitefly बिल्कुल नहीं दिखेंगे. Even after whitefly infection, the control plant get infected with the viruses, but our plants were completely resistant to the various viruses. This is the top view जहाँ पे आप easily एक curling वगैरह देख सकते हो. And in the TMA12 expressing plant, they were all healthy. So again you can see various symptoms like this is the ball of control plant, non-transgenic plant, and this is the ball of transgenic plant, and ultimately the yield. So in transgenic lines,
सो यहाँ पे कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि एंड वी आर नॉट क्लेमिंग दैट आवर जीन इंक्रीजेज द यील्ड ऑफ कॉटन प्लांट. आवर जीन हैव नथिंग टू डू विद द यील्ड ऑफ कॉटन. It only protected the normal yield of cotton which get lost by the white fly attack. ठीक है, so that's why here you could see the big ball of the transgenic cotton. So ये फील्ड वहाँ पे कंटेंट ट्रायल है जिसमें कि you can see the growth of transgenic and non-transgenic plants. And then we counted white fly buildup on different lines. So ये on the non-GM plant you can see the number of white fly, it reaches in the thousands, and in the on the transgenic plant it was completely finished. Then here we again added some additional white fly, still it could not grow ना, यहाँ पे population buildup तब भी नहीं हो पाया, हमने उस पे additional white fly ऐड किया तो भी. So if we compare the yield of transgenic line with pesticide control plant, so it was almost similar, ठीक है, but in comparison to the control it was almost double. So that's why we did not claim that our gene provides any kind of yield benefit, but our gene provide protection from the insects so that the normal yield of cotton could be protected. Then the question was कि how this TMA12, actually बड़ा पेपर छापने के लिए आपको बहुत काम करना पड़ता है, ठीक है, तो how this protein is effective against the white fly. Then आप वो पता करने के लिए क्या करोगे, white fly तो कॉटन पे लग ही नहीं रहा है, तो then we have to forcefully feed the white fly of your transgenic cotton. तो उसको forcefully feed करने के लिए कुछ ऐसे बॉक्स में बंद करके white flies को और transgenic leaves के साथ छोड़ दिया गया, and then those were leaves were analyzed for the developmental stages of white fly. So in the अब insects के बारे में आप लोगों को अगर नहीं आइडिया होगा तो मैं बता देता हूँ कि insect पहले एग होता है, एग के बाद then larvae आते हैं, and there are different stages of larvae, and then pupa formation takes place, और pupa के बाद insect बनता है. So जो normal bollworm या pectino या जो pink bollworm है, उनके जो insects होते हैं they are not they did not eat the any kind of leaf. जो इंसेक्ट होता है वो कोई लीफ या बॉल नहीं खाता है, दे ओनली सक द फ्लावर जूसेस. जो उनके कैटरपिलर्स होते हैं, बेसिकली लार्वी जिसको बोलते हैं, दोज आर डेंजरस है ना, वही खाते हैं सारा लीफ वगैरह. वाइट फ्लाई में क्या है, वाइट फ्लाई में जो मेन फ्लाई है वो सक करता है. सो इफ यू विल सी हियर इन द नॉन ट्रांसजेनिक प्लांट ऑल द डेवलपमेंटल स्टेजेस वर देयर, एंड अल्टीमेटली इट कुड फॉर्म द मैच्योर फ्लाइज. मेल फीमेल दोनों कर रहा था, सारा डेटा यहाँ पे नहीं दिखाया हुआ है, ठीक है. यहाँ पे आप सारे डेवलपमेंटल स्टेजेस यू कैन सी कि फर्स्ट स्टार, सेकेंड स्टार, पीपा फेज. बट इन द केस ऑफ ट्रांसजेनिक प्लांट एग लेइंग वाज वेरी लेस, एंड इवन आफ्टर एग लेइंग दोज एग्स कुड नॉट बी कन्वर्टेड इनटू द हेल्दी लार्वी, एंड अल्टीमेटली जो फ्लाई स्टेज था वो तो कम्प्लीटली मिसिंग था. So somehow we assume that our protein was disturbing the life cycle of this white fly, and it was basically disturbing the reproductive health of white fly. Then we perform the biosafety assay of protein. So there are certain norms, ये हमने नहीं बनाया है, it has been set up by the regulatory bodies कि आपको क्या क्या टेस्ट करना होता है जब उसको टेक्नोलॉजी में ट्रांसफ़र करने के लिए. So the first test is their pepsin digestion assay. Pepsin आपको सबको पता है, pepsin is major protein degrading enzyme which is present in our stomach. तो कितना concentration यूज़ करना है, कितने टाइम तक करना है, everything is already reported. So we follow the same procedure, and within 10 seconds, less than 10 seconds, whole this TMA12, actually earlier it was named WTP12, तो हमने अभी correction यहाँ पे छूट गया मेरे से. So this TMA12 was degraded even in the less than 10 seconds by the pepsin. This shows that कि ये हमें टॉक्सिक नहीं हो सकता है, अगर गलती से खा लिया तो कोई भी मैमल वहाँ पे डिग्रेड हो जाएगा. सिमिलरली आफ्टर हीटिंग इट वाज इनएक्टिवेटेड विद इन 30 मिनट एट 70 डिग्री सेंटीग्रेड. सो अगर आप कुक करोगे ना, जैसे बीटी ब्रिंजल का था, कुक करोगे तो डिग्रेड हो जाएगा प्रोटीन. सिमिलरली दिस प्रोटीन कैन आल्सो बी डिग्रेडेड आफ्टर कुकिंग और आफ्टर हीटिंग, and it lacks allergenic motif. Yeah, already you can search by using different bioinformatics tools,
वेरियस एलर्जेनिक डेटाबेसेज आर अवेलेबल, जहाँ पे सिंपली आप अपना जो प्रोटीन सीक्वेंस है उसको ब्लास्ट करके चेक कर सकते हैं. देन इट वाज यूज्ड फॉर द रैट मॉडल ऐसे. अब ये कैलकुलेशन में मैं नहीं जाऊँगा, मैं रफली बता देता हूँ कि 3 टाइप्स ऑफ टेस्ट वर यूज्ड. लाइक एक जनरल एब्जॉर्प्शन ऐसे, हाउ मैनी प्रोटीन्स आर बीइंग एब्जॉर्ब्ड बाय द रैट इंटेस्टाइन. एंड देन ये 2 टेस्ट होते हैं, एक्यूट टॉक्सिसिटी ऐसे एंड सब क्रोनिक टॉक्सिसिटी ऐसे. एक्यूट टॉक्सिसिटी ऐसे में बेसिकली एक ही बार में बल्क में प्रोटीन, कोई भी टॉक्सिन टेस्ट करते हैं तो एक ही साथ जो जितना रिक्वायर्ड अमाउंट है उससे 50 या 100 फोल्ड ज़्यादा खिला देते हैं ना. लाइक मान लो आपका लड्डू खाने की कैपेसिटी है, 10 लड्डू खा सकते हो, लेकिन टॉक्सिसिटी टेस्ट करना है तो आपको 100 लड्डू ज़बरदस्ती खिला दिया जाएगा. फिर देखा जाए कि वो टॉक्सिस है कि नहीं है. सो दैट इज कॉल्ड एक्यूट टॉक्सिसिटी ऐसे. एंड द अनदर वन इज सब क्रोनिक टॉक्सिसिटी ऐसे. सो इसमें क्या करते हैं कि लीथल डोजेज ही होगा, दैट विल बी लेस देन द एक्यूट टॉक्सिसिटी. लाइक यहाँ पे 100 फोल्ड एक्सेस है तो यहाँ पे 10 फोल्ड एक्सेस होगा, बट द फीडिंग विल बी फॉर 2 वीक और मे बी फॉर अ मंथ. ठीक है, तो उसको 15 दिन तक लगातार खिलाएंगे सेम चीज़. यहाँ पे एक ही बार में बहुत ज़्यादा खिला दिया, उससे भी टेस्ट करते हैं, और ऐसे ये सारे टेस्ट करने पड़ते हैं. सो ऑल दिस टेस्ट वर डन बाय CDRI, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट, लखनऊ में है. सो उसका यही सब काम है वो ड्रग टेस्टिंग का. सो इन द फार्माकोकाइनेटिक्स एक्सपेरिमेंट वी फाउंड दैट कि जब उसको ज़बरदस्ती खिला दिया गया था तो इट वाज कम्प्लीटली क्लियर्ड फ्रॉम द रैट इंटेस्टाइन विद इन 24 आवर ना, वो एक्सक्रीट हो गया था. देन वी टेस्टेड द एक्सक्रीटा बाई वेस्टर्न ब्लॉटिंग, जहाँ पे ये 6-7 आवर तक तो डिटेक्ट हो रहा है, उसके बाद वो डिटेक्ट भी नहीं हो रहा है. ठीक है. एंड देन सम हिस्टोलॉजिकल एक्सपेरिमेंट्स वर डन फॉर स्प्लीन, लीवर सेक्शनिंग, किडनी सेक्शनिंग, एंड दोज वर ऑलमोस्ट सिमिलर इन द नॉन GM फीडिंग रैट और जो हमारा प्रोटीन खाया हुआ रैट था, दोनों में ऑलमोस्ट सिमिलर था. Then it was used for various kinds of other analysis, like organ weight में there is any difference और hematology में there is any difference. So ये जब आप जैसे लाल पैथ लैब के साथ टेस्टिंग कराने जाते हैं ब्लड का, तो जितने टाइप की टेस्टिंग होती है वो सारा टेस्टिंग इसमें किया गया, इसके डिटेल में नहीं जाएंगे. सिमिलरली सीरम बायोकेमिस्ट्री वाज डन टू एनालाइज ग्लूकोज, कोलेस्ट्रॉल, टोटल ग्लिसराइड्स एंड एल्बुमिन एक्टिविटी, ग्लोबुलिन एंड डिफरेंट काइंड्स ऑफ other biochemicals were analyzed, and all of them were comparable in the control male. Sorry, it was tested against male and female both types of rats, and in one group 5 rats were there. So 5 control male होंगे, 5 tested male होंगे, 5 control female and 5 tested female. So you can see that there is no significant difference. Like male को male के साथ ही compare करोगे आप, male cannot be compared with the female. ठीक है, क्योंकि उनका सबका जो है, लेके यहाँ पे ALP एल्कलाइन फॉस्फेटेज का आप डेटा देखोगे तो इन द फीमेल, इवन इन कंट्रोल फीमेल, इट इज लेस देन द मेल, बट इन बोथ टेस्टेड एंड कंट्रोल फीमेल देयर इज नो सिग्निफिकेंट डिफरेंस. सो सिमिलरली ऑल द डेटा वाज ऑलमोस्ट कंपेरेबल. दिस शोज दैट आवर प्रोटीन डिड नॉट कॉज एनी टॉक्सिसिटी. सो ये कुछ और डेटा है उसका सब क्रोनिक टॉक्सिसिटी का. सो इन समरी यू कैन से दैट दिस TMA12 प्रोटीन इज safe for the mammal. So it is basically an non-allergic, pepsin sensitive, thermolabile, and safe in acute oral feeding and even in the subchronic toxicity to the rat. And histological studies also shows that it did not cause any toxicity. So it is the highly effective protein till date available for the control of whitefly. And so here you can see the summary ki the sample was collected from Pachmani Biosphere Reserve. You can collect from anywhere, ना, जहाँ कहीं से भी आप plant sample ले सकते हो. Then there was one plant जिसको use किया गया है, उससे protein, we isolated one insecticidal protein, then cloned the gene that was used for the development of transgenic cotton, which shows complete resistance against the whitefly. And this work was published in Nature Biotechnology. And this was the group which have worked for this whole technology. सारे लोग नहीं हैं इसमें, लेकिन around 60% लोग हैं इसमें. So he is the PK Singh. यही इन्होंने पूरा लीड किया था फॉर द डेवलपमेंट ऑफ पिंक बॉलवर्म कॉटन एंड फॉर द डेवलपमेंट ऑफ व्हाइट फ्लाई रेजिस्टेंट कॉटन. सो दिस टेक्नोलॉजी हैज आल्सो बीन ट्रांसफर्ड फॉर द टेस्टिंग
जब आप कोई भी टेक्नोलॉजी बनाते हो, खास करके जीएम, तो उसका एक डिफरेंट प्रोसीजर है, आप डायरेक्टली नहीं दे सकते हो किसी को भी, ठीक है। यू विल इन्फॉर्म योर हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन। हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन जो है आगे फिर CSIR का, जैसे ये पेटेंट है तो CSIR के हेड को इन्फॉर्म करेगा, देन दे विल इन्फॉर्म टू द PMO, PMO विल कंस्टिट्यूट अ हायर लेवल कमिटी, देन दे विल डिसाइड कि क्या करना है। तो लाइक पिंक बॉलवर्म के केस में उन्होंने डिसाइड किया, वन इंस्टीट्यूट ऑफ ICAR, कि आप पहले उनको सैंपल देंगे एंड दे विल टेस्ट इंडिपेंडेंटली। बट वी वर लकी एनफ, उन्होंने 4-5 ईयर में टेस्ट करके ओके कर दिया। इन द केस ऑफ वाइट फ्लाई वी आर नॉट more lucky. It has been transferred to one, it was given to the one institute, I will not name here. So वो अभी लास्ट 10 ईयर से अभी तक उन्होंने डेटा दिया ही नहीं। तो इस तरह से जब तक वो ओके नहीं करेंगे, इट कैन नॉट बी ट्रांसफर टू द एनी कंपनी ना, तब तक हम इसका टेंडर ही नहीं कर सकते। बट एनी वे वी हैव टेक्नोलॉजी फॉर वाइट फ्लाई कंट्रोल ऑल्सो, दैट कैन बी मार्केट इन one day, one or another day. बट पिंक बॉलवर्म टेक्नोलॉजी आई थिंक अगर 2030 में अगर कोई मैं लेक्चर दे रहा होऊंगा तो ये एज्यूम की वहाँ पे हम आपको उसकी सक्सेस स्टोरी बताएंगे कि इतने हेक्टेयर में ग्रो कर रहा है और इतने किसानों को उसमें इतना फ़ायदा हो रहा है। सो दैट्स ऑल, थैंक यू। अब कोई क्वायरी हो आज की या कल की तो सारा अभी एड्रेस कर लेते हैं। सो वन थिंग आई वुड लाइक टू से कि अगर आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट में काम कर रहे हो तो पब्लिकेशन तो अच्छी बात है, बहुत है, मेरे पास मोर देन 100 है ना, अच्छा लगता है पेपर आता है तो। बट व्हेन यू डेवलप सम टेक्नोलॉजी, एटलीस्ट देयर शुड बी वन सच मोमेंट कि आपका टेक्नोलॉजी ट्रांसफर हो रहा है इन योर लाइफ ना, उसका सेटिस्फेक्शन लेवल अलग ही होता है। इवन जो पिंक बॉलवर्म वाला जो वर्क है वो हम लोगों ने पब्लिश ही नहीं किया। इवन वाइट फ्लाई वर्क PK सिंह वाज नॉट इन फेवर ऑफ पब्लिशिंग, कि इसको पहले टेक्नोलॉजी ट्रांसफर कर देंगे एंड देन वी विल पब्लिश, बट समहाउ मैटेरियलाइज नहीं हो पाया तो इसको पब्लिश किया गया।